muhamagara gitumunezero ntangere kugabanira. Amina. Bani kumuhamagara hano ni natashe ndi muhira uzohira papa kungu mukobwa yazagari bavumwa. Haleluya. Murakoze cyane kutwiyegereza ukuri mukoze igikorwa gikomeye cyane kandi cyiza. Amina. Serende kuya mama serende ni muto. Hano bamwita muzehe nk'umusaza. Twebwe twakuranye na mukuru wa Rusoma risa cyane. Ese uramukurikira cyangwa mukuziba? Imana kutwiha. Amen. Hari ibintu bitatu umuntu azashima bavuga ngo nshima Imana ko yampaye umwana. Ukabona ifaranga. Kandi niko rekababya mugomba kuyabona kandi nimwe muyabona abana nyine. Amina. Kandi umunsi aya madolari mubona agira agaciro hano Iwacu nguhaye amadolari usumva amafaranga menshi ari cyane iriye mu mahanga iriya tuba n'ibyo guhaha kandi ukuntu babwiye iyo tujya guhaha imboga na ibintu by'ibikuku n'imigati utujurisi n'akabito k'amata nabura n'agafuko k'umuceri gatoya iriya ijana n'ijana 50 50 20 10 no na amafaranga yo mu gihugu cyawe kandi mureke babwiye buri kimwe buri umuntu wa gatatu n'uyu munsi amasheke yinjiye y'abanyakazi buri kimwe 500 buri kimwe 500 abandi 500 700 kuzaje buri kimwe kimwe abona amafaranga no amafaranga y'Iwacu nuko bugweze igihumbi igihumbi si igihumbi icyo nari kuze ni ukabona amafaranga kandi barababwira ukabona amafaranga yo kuriha tikende uviriya na urugeze niko narishema sinzi Imana ni igirwenge mu byo waba. Haleluya. Uyu urugeze niko narishema amafaranga make cyane kuva Amerika na hano bahanusubira dolari $100 no make cyane sinamenye n'abana n'abazarabi ijambo rya kabiri ryo ngiro ukabona Imana iguhaye amafaranga ukaza ugashika hano ugasubira ukagira ibya gatatu ukabona abantu kumwicaye yega eko ibyiza we eko y'umunezero we murakazima. Haleluya. Ukambona umishi ukavuga muragira igitera ukabakura abantu bose babaye gupagasa ni bose akomeze neza
mwagize neza kutuyegereza Imana yayifuza yegereza abashumba cyangwa reka mbere kuri abayobozi b'ishuri Imana yayifuza mwagize neza ko muri Imana utebuka uko umuhamvu ngo araboneka bari mukuru kuri mukuru we ugire ngo ni Imana mukuru wa icyatari warakoze uraduha urahari urarwara ariko ntutone kuko ngo bimeze nabi bimeze neza. Haleluya. Bizabinezeza iyo ubonye abantu bareze bakuze bahaye bakora imirimo yayo bakoze n'amakarito bana asifisa hano kunareje abapasiteri bari hano bari kurora hariya mu ijuru niba abandi barabakora bari abamani kandi bagiye muri pirimeri yazakora ubworozi n'ibyo muri segonderi iwe z'umuntu ariko dore n'urubaga amina itwarize nawe. Haleluya. Imana ishimwe namwe mwese mungiri mwatwitavye n'ukuri namwe baba mama Imana heza ejo twigisha ijambo rivuga ngo aho twabana twigishije igihe hari ijambo nazize kubwira ibihe byarahindutse nyiruka ukazusa n'ubuhaye nyine wigira we ubu iriya bagira igihugu cyabo abagore mukosana nabo mugakosana neza neza atama kubwira ngo ndavuze mvira mu kandi izo bababwira agahamagara polisi kaza kabikubwira ngo wewe haguruka kandi ikindi cya kabiri ariko soze ko kubana n'umuntu icya kabiri uzuyishuba atari
mu kundi wagize kuko ishaka yonyine ikareba muri abo bose bavuga ngo uyu ndamukoresha n'uwitwara mu gihe ikamukoresha ibishaka. Amina. Tugiye kwandika ijambo ry'Imana tureke gutinya. Tuvuze ngo turaganira ingororano z'abakoreye Imana. Uzukora akaguhemba sibyo? Udakora wowe reka mbabwire muri Amerika je n'undi muzamumara gushikayo bakabigisha mbese imico ya kiyari bakakubwira ngo wirinde ibintu bitatu kandi wite ku bindi bitatu. Ijambo rya mbere wirinde gusakuriza kubana n'abandi nabi, ubyirinde ibyo bintu kubasakuriza, kubatonganya, ubucafu, bakakubwira ngo ibyo bintu kimwe cyose kimwe mbese ubana n'abandi n'abahoro kujya mu gihe. Icya kabiri bakakubwira ngo witware neza mu kazi nabi imodoka mu muhanda. Nivyo bintu bitatu bazaba hanze n'abandi kandi bakoze abakorera Imana bakoze amakuru Afrika. Rero kubamamara bakarabase kandi baratambutsa kandi kubawutarati barangije bagenda bavuga. Rero reka dusabe era nasiza namwe
kutatwa koresha neza igihe ufite kuko iyi minsi ari mibi. Koresha neza igihe ufite. N'abagabo babo abagabo bari bashaka yego sibarazambara ukuboko kw'ibyo
Bwana asifiwe sana. Sawa, barangije mwese mugabo yaye bari yambaye ushobozwa na Kristo twese imbaraga ubundi barabyumva kubatangira murakoze sigaye Twishimiye amina reka dukubite Imana yacu amashimwe cyane turasaba kwihangana kuko